Þetta var ja, svekkjandi í loka sekundur hérna. Já, algjörlega. Þetta var bara eitt skot til að frá og Elvar setur hann að risa þrist og svo fara hann vítu og klikka bara á vítunum og nær frákastinu sjálfur. Þannig að hérna, hann fór rosalega langt með þetta strákur og við bara hinum megin hérna. Við settum eitt stort skot en svo næsta skot það var kannski við hefum getað að búa okkur til betra skot í lokin. Þetta fór svolítið með sóknarvörslunni. Nýr leikmaður, hvernig líst þér á hann? Bara mjög góður. Mjög mikill kraftur í honum og gefur okkur mikið bæði sóknarlega og varnarlega. Og, hérna, hann er svona ákveðin og aggressív, eitthvað svona sem restin á liðinu er, sem hann hentar betur heldur en svo sem var fyrir. Þannig hérna, en hann er náttúrulega bara nýkomin og eftir að komast betur inn í þetta og við að læra inn á hann og hann inn á okkur. Þannig hérna, það tekur auðvitað tíma. Já, það var svona pínu svona úrslita bragur á þessum leik. Það var stútfull stúkan og mikið læti og hörku mómentir unnur allan leikinn þó að þetta hafði klárað svona eins og þú lístir á hann. Já, þetta var bara hörku leikur. Ég myndi tveggja hörku liða. Það var líklega hérna, já, einu af bestu liðunum á landinu. Þannig að hérna, fólki vissi það og kom til að sjá okkur spila. Og svo er náttúrulega kefla ekki nervið að hérna, langt síðan að bæði liðin hafa verið með topplið á þessum tíma ársins að vera á toppnum þannig að það er auðvitað trekki fólk að það er svona ekstra leikur í Keflavík nærri kvöldur en það hefur verið síðust á. Hvernig náðu ykkur upp eftir svona sveikilsi? Bara vinnum næsta leik, ég meina að það er ekki dauðadómur að tapa fyrir Njarvík hérna þótt að við viljum auðvitað verja heimavelli. En þá eru þetta bara tvö hörku lið sem að og Sigurinn hefði getað dottið báða megin. Þannig að við erum ekkert að hengja hausi við þessu. Ekki spurning. Takk fyrir þetta, Hörður, og gangi ykkur vel. Takk.